tau yuav tau tib neeg paub paub kheej mas thiaj li saib ntawd. Koj niam twb paub kheej xav, koj niam kheej xav, ces hais kheej xav kheej xav ces twb kheej. Nyob zoo na, hnub no kuv yuav mus saib peb tus phauj yom. Nkag mus rau tom nws lub tsev. Yuav mus saib nws na. Peb yuav mus saib peb tus phauj. Lub tsev yog lub no na. Nyob tsev. Peb tus phauj no na yom, nws txom nyem kawg nkaus li ne, pom nej pab đăng ký rau kuv yom. Tshuav neb xwb. Los phauj Lis. Tsis yog, kuv hais koj xwb os. Nws txom txom nyem, nws nyob lub zos hu tias zos Tshuaj Pheej yom, nyob lub huyện Sinh Hồ tỉnh Lai Châu na. Leej twg pab nrau pom no, thov pab hlub thiab pab txhawb nqa thiab na. No lawv lub tsev, no yog peb tus phauj lawv lub tsev. Es koj niam pom kev mus ua hauj lwm teb? Lam xuas xwb, mas txom nyem lawm. Thiab nim no koj los kuj laus laus heev lawm koj. Yog, laus laus lawm ces twb tsis mus ua tsis taus lawm. Yog de zaub npua xwb twb mus tsis taus na yom. Npua twb tsis yug npua lawm thiab. Yog, lawv muab teb chaws fav tas twb mus txiav tsis tau taws rauv thiab. Thiab koj puas mus txiav tau tej tsav taws tej na? Nws koj lawm txog tav, lawv muab hav zoov luaj tas kuv yeej txiav tsis tau ib kawm taws rauv li hos. Koj yeej txiav tsis tau taws rauv li. Lawv txiav rauv. Os, ces lawv ua tau cas yuav li ntawd xwb. Yuav cas xwb yuav mus txiav tsis tau. Txom nyem yom. Xav tuag no los tuag tsis tau. Yog mas ua neej leej twg niam pom tus txoj hmoo ne. Koj pom kuv mob peb zaug kuv twb xav mus dai tuag niam. Yog koj niam mob peb zaug os. Mob peb zaug, kuv nyuam mob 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 kuv nyuam qhuav zoo tau ob nyuag kiab no os. Kuv nyob deb thiab ces kuv twb tsis tuaj saib rau nej, nej mob kiag kuv twb tsis paub. Thiab laus lawm ces ntshe roj ntsha tsawg tsawg ces thiaj li muaj mob mob ne. Nws pheej mob taub hau mob ib ce tej xwb na. Yog, tsis muaj mob nruab nrog qhov twg li. Yog, ua neej nyob ces leej twg yeej xav tau zoo tab sis mas kuj tsis tau raws siab xav ne. Yog mas. Tsaib no mob ib zaug yuav luag tuag. Tsaib no koj mob ib zaug los? Tsaib no mob ib zaug yuav luag tuag. Puas tsaib ua mob ib zaug yuav luag tuag, mob peb tshaj mas. Li los? Kuv tsis ntev kuv tsis tuaj saib nej no kuv twb tsis paub li. Mob peb tshaj peb tshaj muaj tej chis mas kuv thiaj xav mus dai tuag xuas riam hno tej. Txhob ua li ntawd, yog peb ua neej nyob, yus niam pom yus txoj hmoo cas es yus txom nyem ces yus kuj nyob tsev lawv ua tau cas noj li ntawd xwb. Tsis kav yus peb xav tias twb mus ua tsis tau los tseem peb niaj hnub mob, es lawv tej hluas tseem niaj hnub los zov yus thiab. Tsis ua cas li os, yog yus mob loj loj ces lawv kuj los saib yus, lawv kuj los tu yus thiab. Txhob xav tias yus chim siab ces yus yuav mus dai tuag, yus yuav muab riam nkaug yus tej, txhob li ntawd. Yus xav tias yus twb mus ua tsis tau, yus tseem niaj hnub mob rau luag zov, mas yus xav tej no mas los sib tuaj khuv kha luag cov li xwb os. Ces yus txhob xav hauv ko, ua neej nyob leej twg twb xav tau zoo tab sis mas tsis muaj, yus xav tau qhov ntawd yus twb tsis tau na yom. Yus xav tau qhov tias yus xav xav tau zoo kom yus zoo li lwm leej lwm tus, yus ua tau noj tau haus yus twb tsis zoo li los. Tias yus xav kom zoo xws luag los cov xwb zoo tsis tau ces yus kuj xav ntau kawg mas. Ua neej nyob twb tsis xav tau zoo xwb mos niam, luag tej riam xav muaj xwb tsis xav pluag, xav ciaj xwb tsis xav tuag ne. Yus twb xav kom tau zoo tab sis twb tsis tau raws li siab xav, yus twb tsis pom qab cas los. Nej mus nej tias nej hmov tshua nej tej phauj nej ho nug xov nraws nej tias nej tsis hmov tsis tshua no los tej. Tuaj ho yeej yuav tuaj, tuaj ntawm no ces yeej tuaj saib pog saib nej lossis saib niam txiv lawm. Kuv tsis tuaj txog xwb os, kuv tuaj txog ib zaug ces kuv nkag txhua txhua li kuv li mam rov qab. Koj lawm tsis kav kuv niam nug koj moo ntsis. Ua no lawv tham tham tias koj tus niam yawg has cas twb tsis tshua nyiam koj. Yog cas neeg siab phem. Nyiam thiab os tab sis yeej nyiam thiab yeej hlub tab sis ua niam txiv nyob ces yeej muaj tej nyuag qhov nws sib dawm. Lawv tham tham tias pheej yuav yuav niam yau kiag xwb no tsis yuav mus. Tsis yuav, lawv lam hais ib txhia. Tias yuav niam yau kiag xwb. Tau tus ntawd twb xav zoo. Tsis yuav, lawv lam hais xwb, nws kuj tsis muaj li koj hais. Lawv kuj lam hais qhov yuav mus tsis yuav tab qhov tham ua si nws kuj tham ua si. Tsuas yog tham qhov puas xu maiv mas tab sis mas yuav ua ntsuam tham thiab les tham muab siab. Yog mas. Rov qab tuaj ntev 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 rov qab tuaj txog nej tej teb chaws no, nej lub zos no nej hloov pauv tag txawv deb yom. Yog. Koj saib thaum koj lawv, xyoo koj lawv koj saib yug Maum Hais los mas Maum Hais twb luaj ne. Xyoo koj lawm kiag txawm yug hais los. Yog xyoo hais tau 9 xyoo ua 10 xyoo mas. Koj mus tau tsawg xyoo, tau tsawg xyoo ntag las. Yog twb ntev sij hawm kawg. Koj mus tau tsawg xyoo ces hais tau tsawg xyoo. Koj ntsia tos lawv cov me nyuam hlob kuv twb laus tas os. Laus thiab tos cov me nyuam hlob tas yus yeej laus ib thawj. Koj ntsia leej twg leej twg los yeej laus tas li, leej twg los yeej laus ib yam li. Txog twb nej cov yau laus ces peb haj yam yog tus laus tas. Yog. Lawm yog txoj kab txoj ke phim tau tawv nyob ces twb tij. Yog. Tawv tawv nyob ces leej twg los yuav laus tas li mus xwb. Yog neej nyob yus niam phim tau, yus tsuas yog hlob yus laus es yus tuag xwb yus ib pliag tsis tau. Yog phim tau mas ntshe twb tsis yug coob npaum no. Yog ne. Es nej ua me ntsis liaj tej noj mus. Peb kuj ua me me tej os. Peb ua txaus noj xwb. Tab mas nej koj tsev Hmoob ho tsis coob ces ua tau ntau tau tsawg no ho noj. Ib yam nej thiab xwb. Ib yam peb xwb.